Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Trikramsa. Non birta thepi langpon-ik sinang. Delhi Jantar Mantar along kachesong aputhak semi Karbi Anglong along kedo ongdung hamphang asong ta kachekroidun angthek chepaklangdunji aphansi APHLC lamjai sarpo Dipen Rongpi pen kachiningri. Diphu Birla PWD Department alongle along aron re pen kedo atum aphan department atum pen chepatirpi ponsi ketharli ingsamjin pen pachun pon. Politics ketheklo putangte khei lapen longri aphan kacharaikom thek abang halo politics ketheklo pusi APHLC tiripi amei phuri tayat ISA J I Kathar pen ningje pon. PGR VGR aputhak kachesong among ave non aphi-ong ning samri bom asonsi nangman bom tanglo. Non puthot birta angton pen langpon-ik sinang. NEET asalang karju alo mare question paper abang batai batai click aret ajok pensi labangso NEET asalang ketokdun ariso ejang atum pen ningduk pen ajok pensi bang ingkoi suse riso ejang atum ke apran semi che-endetlo. Labangso alam ke along labang ke Education Minister Dharmendra Pradhan kechokche ajoinelo. Lasi Union Education Minister Dharmendra Pradhan aphan abang ke anghoi pen pasunvek nangji pu pen ajok pensi Cockroach Janata Party atum pen chepatirpi ponsi Delhi Jantar Mantar along semi kedamtang Vosik niphai ingkoi ra nerkep arni pen kachesong pangcheng ponlo. Non aphi labangso kachesong labang ke Delhi along chot kalisi India angkangpi along semi labangso kachesong abang ke ersen prukset asonsi nangdolo. Labangso kachesong ariso ejang atum pen semi raikom saikhi atum pen chethengkeng dutsi raikom saikhi atum pen semi labangso kachesong ariso ejang atum aphan areng hui pasu avi aphi kibun anta dolo. Bonta labangso kachesong pini anta ington ponpelang. India angkangpi along labangso kachesong par-om phlup aphi semi Karbi Anglong along kedo lo charli asong pen chenglok ke-ongdung hemphang asong atum ingsamdunri asonsi thekpon longlang. Labangso kachesong labang ke alangtum methang jongjong aphan chot kali, labang ke non ove kimi atum toklang kacharli anat mesen nangji angthek pusi alanglitum pen kachesong asai dengponlo. Lasi Karbi Anglong along kedo ongdung hemphang asong sitame labangso kachesong along abangke kachekroidun angthek chepaklangdun abang akenangsotlo pusi APHLC lamjai sarpo Dipen Rongpi pen choningri pon. Pini an ke ingkoi ra pho bak kepleng pulo. Seta India government mate la BJP atum a government lo, lapen education a minister Dharmendra Pradhan alangli labangso a ministry kelang kethekthe pen ajok NEET a question paper, exam paper abangke leak det titilo. La student atum jasemet NEET appearance atum abangke, halatum abangke kamatha sungpiklo, alanglitum aning kethe do NEET chepa-unpo, alanglitum det aphan akeme keklemji, India citizen atum aphan alanglitum ke-serve-ji aphan, service kepiji aphan alanglitum aning kethe do, lapen alanglitum a-career ta ladaksi alanglitum aning kachethe do, lapen api apo ahem kachelangji aphan ta alanglitum akamatha do, lapen labangso a-papers ke-leak pen ajok bang ingkoi ra hini a student atum ke apran charmudetlo. Alangtum kamatha un-e ong pusi apran abang charmudetlo. Seta BJP government atum alanglitum aphan labangso a Dharmendra Pradhan aphan abangke resignation chipi nangji pusi kadokave ta kachesonglo. Laso kachesong along abangke BJP sorkar atum pilo keklem abangke la kachesong a protesters atum aphansi ketheng kechok, ketheng kechok ta aso asa kali. Brutality hadi ek lok pulamai puji ahir dopik an unte pathilap ansi keklemji pulo atum. Seta la-an aphi ta Dharmendra Pradhan abangke pini anta resignation abangke chipi pelang. Alanglitum aphan itum support dunlo. Seta ladak itum Karbi Anglong abangke labangso akachesong atomon abangke arjudun longle ason. Atomon nangchap inut banghini, KSA atum, CRO KSA atum abang kachesong theklonglo. Seta ke-ongdung lo charli asong atum abangke KSA pudet kalilo. Halatum abangke chesongdun haihedet. Chesong tong haihedetlo ne mate kachesong tong kangtungthedetlo ne, karju tong karjudun longledetlo ne. Seta alanglitum aphan ili putot te, alanglitum aphan putot varet. Titi, pusi nelitum aphan ai pu seta non ke alanglitum aphan kiputot kali, seta chesongdun nangji pusi alanglitum aphan kachiningri lapen support ilitum pidun nangji. ilitum a-solidarity abangke chepaklangdun nangji non. Diphu Birla pen Hapjan kedam atovar ari along semi Birla angkang keparlopon Forest Gate adung het along kedo PWD department alongle along aron re pen kedo thip atum aphan kachetrek-etji aphan department atum pen pachiniponlo. Department atum pen kepachinipon ateng pensi kedamtang Jakhong niphai 23 arni abangke amethang methang ahem chiphrisi chetrekpon-etlo. Lapen ke Jakhong niphai 24 arni ke department atum pen chepatirpiponsi labangso PWD department angkang along pen semi ketharli ajai mek dengponlo. PWD department alongle along ketharlipon ajai mek semi ingsamjin lapen mesen pensi pachunponlo. Jakhong niphai 24 arni APHLC tiripi amaiphu retired IAS J I Kathar pen amethang asai hem along pherangke amei kangni. Kedamtang arni abarim CEM Jotson Bey pen pherangke athengno Sixth Schedule aputhak rat aphan kethanpon pachini abangke mesenlo. Lapen India Constitution along Scheduled Tribe puvoiphit sitame Karbi Anglong abangke kaprek lang, athe Karbi Anglong ke Sixth Schedule pinak, lapen MP pen MLA kilik aphan abangke Representations of People Act 1950 aron pensi pedoponji. Laso aron labangke Act chot. Act aphan mute Constitution si kethelang. Lasi Act pen abangke Constitution along hem chejokdun un-e. Lapen kechejokdunji sitame jakong ave. Lasi Karbi Anglong along abangke MP pen MLA kilik aphan anghoi keraipi abangke dovet selang. Lapen Sixth Schedule ke isi mini Constitution lo. Ladak amatsi methang amatsi jakong cheselamponji aphanta aron dolo. Lapen Sixth Schedule ke isi mini Constitution lo. Ladak amatsi aron kacheselamji aphan semi jakong dolo. Bonta non kachoribom atum abangke selamponpedetlo. Lasi kilik kehai chot abangke le politics kethek kali. Politics kethek atum lo putangte khei lapen dongri charaikom atum henlo politics ketheklo pusi APHLC tiripi amaiphu retired IAS J I Kathar pen ningjepon. Neli mathathu lote Jotson Bey akehai kaningje ke mesenlo. Monit atum aphan pachere nangkoklo, nelitum ke ningjepiklo, alangli non kaningje asonsi. Muthe law abangke ason kaprek. Ilitum la Sixth Schedule ke lake mini constitution pulo. La Sixth Schedule ke mini constitution pulo. Ante mini constitution lote ladak abangke la India constitution kipu aling le ilitum keklem nangji abang ta kalilo. India a constitution dak kipu abangke la 342 abangke Scheduled Tribe atum aphan reserve lo, labangke. Halaso Scheduled Tribe abangke dak Karbi Anglong a Scheduled Tribe aphan le kepudam kali abinong ke. Ilitum a Scheduled Tribe abangke ahok lo, tribe ka-declare ke 342 pen, seta ilitum Scheduled Tribe keman-i ke la mini constitution pen. Ilitum Scheduled Tribe keman ke a-area pen amatsi lapu jo. A-area si tribal area pusi hadak kepulo. Lapen Scheduled Tribe atum pusi hala si la Sixth Schedule along kipu, Sixth Schedule angdengpi hini, angdengpi isi. Lapen clause 2 along hala dak kipu Scheduled Tribe atum aphan pulo. Lake Scheduled Tribe ka-declare ke dak pen, la Sixth Schedule pen. La apotsi anke hala MP election, MLA election kapedoji pulote Representations of People Act 1950 pensi declare ji. Anke hala abangke Act pinak, hala ke constitution kali. La amatsi ilitum aphan akeme lo. La Sixth Schedule area arlo ke hala Representation of People's Act ta nangpudun ajakong ave, hala ke Act chot ke. Lapu jo. La themu ho. Hala Representations of People Act apar ke la Sixth Schedule themu lapu le jo. La amatsi hedi MP election a reservation ke Sixth Schedule arlo abangke dobompo. Anke la abangke Sixth Schedule ke lake ko mini constitution apot jo. Laso India constitution dotik ke hala Sixth Schedule ke dobompo. Dobompo lake, lake a part and parcel pu lake di. Lasi ilitum Sixth Schedule area ke tribal area apot lake paragraph 1 clause 2 pensi itum aphan Sixth Schedule, ki koi Schedule Tribe pu hadak pudetlo. Lapen ke paragraph 20 along ke tribal area pudetlo. La apotsi laso area abangke MP, MLA ta lake laso constitution dotik ke Sixth Schedule ta dobompo, anke halaso reservation ta ilitum dobompo lake. Dobompo MLA, MP ta. Lapen la-anchot ta kali, ilitum council a constituency anta reservation ke doverlo lake. Non ilitum Karbi atum kilu apotsi lapen politics kethek kachekrong, hala election abang haidet nangji, ekhei ke virdetpo ma pima pu abang mathadamdedet titi. Ilitum alongle alongri itum virdetpo ma, labang mathadamdedet titi. Seta election ketheklo te politics kethek te itum nangji pu. La amatsi politics kethek chekrong amatsi ilitum la Sixth Schedule pen paragraph 2 pen paragraph 7 ateng pen election kapedoji a-law ta selamledetlo. Seta a-election le kapedoji a-law selamledet seta lake tribal area pusi pulo, Schedule Tribe atum aphan pusi pulo, dak ke lake akaprek Schedule Tribe kali atum ke election nangthurdun un-e, lapen vote ta nangpidun un-e lake. Nangpidunji ke hala 1938 an kevang atum, la-ansi 1939 aphrang kevang atumsi vote ta nangpidun longchotji. Lahelo a-law binong abang ke. Anpar ke ilitum politics kethek kachekrong atum amatsi ilitum a-politics abang ke Karbi akhei ba Inglong arat akhei kacheraiji aphan, Inglong arat akhei adet kacheraiji aphan pu abang ke itum mathathedet. Election si kehai nangji pu an ke mathachotlo. Amatsi ilitum election le hai seta, election kehai pen itum adet kacherai lapen akhei kacherai akam keklem i-edet. Politics ke ekhei kacherai lapen edet kacherai akam keklem helo politics lake. Itum APHLC itum ke det kacherai lapen ekhei kacherai a-politics si nelitum keklem. Lapu je. Lahelo ning kedo nangji lasi, Jotson Bey akehai kipu isi abang choklo, ahoklo. Nang-ong varet lote, jongsi nang-ong varet lote, la keche atum nang-ong varet lote lake khangkhedet, itum politics pen khangkhedet lote lake ahoklo. Lake bang 90% nanglerok ba 100% halatum nanglerok lote a-Karbi amatsi a-tribal amatsi dak avedetpo kente. Ka-reserve ji akam si avedetpo. Reserve nangji pu puji abang ta avedetpo. Akejut arni ke. Lahelo. Nelitum la-an mek pen chechardam, ining amek pen chechardam-etlo APHLC atum ke. Angtan pen kevang kebek achisu atum Karbi Anglong pijir vijir along kedo thip do aphan ke tharlevek nangji pu pen ajok pensi Karbi arat atum tame dhom song lapen ke party alam chipu pepin pensi Karbi tangte Karbi pu pen ajok pensi Karbi arat atum ta thurpak pen nangchesonglo. Labangso kachesong ahut abang ke Karbi arat atum tame khei lapen ke longri cheraikom nangji pu pen ajok pensi raikom saiki atum aphan seme heli mu phere pin pensi erset phrungset pen nangchesonglo. Labangso kachesong ahut pen seme ongdung Karbi arat atum ke raikom saiki atum arideng pen areng hugeso avi iphik kebunang atum ta dolo. Lapuson thakthak si non aphi abang ke philang pilong seme Karbi arat atum thurpak pensi arhing tangkring pen nangchesonglo. Labangso nangchesong ahut seme labangso philang pilong kachesong ahut abang ke labang ke Karbi Anglong chot kalisi Assam angkangpi kalengsi North East angkangpi along seme nangchethang phluplo. Labangso kachesong ahut pen seme raikom saiki atum heli amu kepangjar ajok pensi ongdung Karbi arat atum aphan labangso heli amu kero pen arhing tangrak pen arhing sulo. Karbi arat atum lapu-an avi phik chipidet pen nangchesonglo. Lapen inut Karbi nokbi apran damjui aphi sitame sorkar atum pen pijir vijir along kedobom kebek acheso atum aphan edon nat ahem ta kiphipon mate ketharlipon thekpon longlelang. Bonsitame lapu nat pijir vijir along kedo atum abang ke tharlevek nangji pu pen ajok pensi cheroktok Karbi arat atum ta nangchesongbomlo. Bonta non aphi labangso kachesong angbong ave abang ke aphi-ong ning sambom asonsi thekpon longlo. Lasi sorkar atum pen thedung asai paklemji lo putangte inut banghini kachesong abangke un-e. Labangso kachesong labangke nirkling nangji, ningding nangji, lapen kachesong abang ingni khlup pensi chesongpon nangji. Kachesong abang jongsi ningdingde lo putangte sorkar atum pen ke labangso asai keklemkledetji aphansi alanglitum ke bor-ipon bompo. Laso along Karbi arat atum do-an sitame ning isivet kedo pen kangni thip pen kachesong, thurthepin pen kachesong abangsi akenangsot lo. Kali lo putangte sorkar atum pen labangso asai kedengponji aphan ke sungkrungji pusi chroktok Karbi arat atum ta chethanpon renti. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pon-iklo. Domi thakmi, kardom.